The Last Man on Earth Season 2 Episode 18 a ana sei kit u hite. Teddy jong a room sunga gangtah a alut in, bag khat na hi avan ho akisem in, Mike hol ding in ache got tan ahile Carol ahung in, Mike chena address bon helou a nang iti naga holdoh got ham atin ahile, Teddy chun, achena ding kahei, hiche tilou a chu mun dang a che ponte atin ahi. Avan ho agot chai phat in, Carol oi a naosen chu aga houpin, Carol chu goodbye abol in, Mike hol ding in akipan doh tan ahi. Teddy chu Tucson mun a masanga ana chenau in a chu Mike um tei dinga aginmo jeh a chun, Tucson lang jon in alhai tan ahi. Aginchat bang in in alhun a chun, Mike gari jong ana um in, Teddy jong insung a chun ol in alut in room lang a chun achen ahile, Mike chu khohelou tobang, athi tobang a khulupna chunga hi ana lum in ahile, Teddy chun Mike chu athi ahisah tan. Akoma atou in, kap puma Mike chu akou in ahile, chomkhat jou in Mike chu thakhat in ahung thodoh le, Teddy chu akin lheh jeng in ahi. Mike athi lou chu Teddy akipah lheh jeng in, Mike in jong Teddy koma, ipi dinga lai a hi nahung ham atin ahile Teddy chun, nang iti nachanga kadalhah ding ham atin ahi. Langkhat a Carol le aloi ho chu atou khom uvin, Mike le Teddy thu chu asei uvin ahile, Erica chun lungnommo tah in, Mike hi hoiya um a ipi ati tadem ahin tin. Chuin Todd in jong, eiho themmo jong ahi e, Mike chunga ithilbol u hi over thim kasa e ahin tin ahile, Melissa chun, nangho jouse jong, virus nanat uva ahile, Mike kibolna banga hiche in hi nadalhah diu ahi ahin ti tan ahi. Hitia akihou laitah uva chu polanga kon bongnou ham gin aja tauvin, amaho se jong alhaidoh uvin, bongnou chu ave uvin ahile, Carl in ana mu drone jong chu ahung leng kit tan ahi. Langkhat a Mike le Teddy chun, aneo lai a ana kichepna ho ahilou le alim ho ave lhon in, aneo lai thu ho asei khom lhon in ahile, Mike chu insung lang jon ding in adingdoh in ahile, khohelou in alhu den kit tan. Ajing in Todd, Erica chule Carl chun, polanga drone ahung leng kit ding chu angah uvin ahile, chomkhat jou in drone chu ahung leng kit tan. Chuphat in amaho thum se chun, khat cheh in lekha akidop uvin hiche lekha a chun, kicha hih in, keiho jong kadam uvin kapha nauve ti akijih in ahi. Ajeh chu amaho hin hiche drone hung leng pen chu amaho tobanga kihinso survival ho khat in ahin sol dinga aginmo u ahi. Melissa ahung potdoh in, drone chu akaplha tan ahile, Todd chun lunghang thim tah in, ipi dinga nakaplhah ham, eiho tobanga survival ahi e atin ahile, Melissa chun, eiho tobanga survival ahile, drone hin sol intin, drone a eihin ve ponte, amatah hung ding ahitai atin ahi. Langkhat a Mike jong ahung khahdoh le lupna chunga ana kijam in, akoma Teddy ana tou in, Teddy koma chun, ipi kati ham, ka imut sot nam atin adong in ahile, Teddy chun, Todd pum in, ni thum ni li na imut ahitai atin. Ama jong, virus a na tobanga khu, thisan khudoh banga khu akam akisip in, akhut na thisan na chu Mike avetsah le Mike chu atija lheh jeng in, Teddy koma lungneo hih in, nadamdoh ding ahi atin ahile, Teddy chun nui pum in, akhut langkhat na tomato sauce achoi chu ahin vetsah in ahile, Mike chu alunghang lheh jeng in. Mike chun, ipi dinga najou a nei lhep lhep jing ham, chomkhat jong hi thutah seijin atin ahile, Teddy in jong, henge, thutah kahin sei ding ahi. Kasam nache chu kalung ahang in, hairstyle jong kadoi ahi kati chu kadoi poi, ahivanga kadoi louna sei leng nang neijo ding jeh a chu kasei lou ahi atin ahile, Mike chun, hairstyle chu nadoi lou le thah che hite atin, Teddy sam chu achep lhon tan ahi. Sam ache chai lhon phat in Mike in Teddy chu Carol te umna langa che ding in aseijin ahile Teddy chu anom tapon. Chuphat in Mike in jong Teddy Carol te umna langa ache theina dinga chu alunghan thei theina ding thu jat chom chom ho aseijin ahile Teddy chu lhase tah in apolanga apot in achangseh a agatou tan. Mike jong akigel in ahile nommo asah kit jeh a chu Teddy umna langa ache in Teddy koma chun ngaidam athum in, lunghang hih in, ajou a kathusei ho chu ima a gel hih in. Kei hi virus a na kahi in, nang jong nanat ding kadoi pon, hijeh a chu Carol te umna langa nache ding kadoi jeh a, namah thei ding thil ho kasei ahi bouve atin, ani lhon a chu akingaidam to lhon in ahile, akom uva anu apa lhan song chu amu lhon phat in avet lhon le Mike lhan jong chu ana um tan. Chuin Teddy chun Mike koma, nang jong athi kahisah jeh a nang lhan song jong kana doh ahi atin ahi. Langkhat na Melissa chun drone hung leng dan ho chu agel in, ajo khat le eithat thei, eiman thei khat jong hung kha ding ham tia agel jeh a chu, kicha thim tah le kiging jing pum in touna chunga chu thal khat akichoi jin aum jing tan ahile, Carol chun bongnou ahin kikai jin, Melissa umna inkot chu aga hon le, lunggel kicha tah a insunga ana tou Melissa chun, ima jong gel masa lou in thal achoi a chu akap pai jing tan ahile, Carol koma glass chu ajah lah jing tan. Carol chu atija lheh in, thal gin ho chu aloi dang hon ajah phat uvin amaho se jong ahung lhaidoh uvin ahile, Melissa chun Carol koma ngaidam athum in, alunggel kichat dan ho jong chu asei jin ahile, Carol chun Melissa akoi jin, nagel banga chu ima um ponte kicha hih in atin alhamon in ahi. Ajing in Teddy jong Carol te umna Malibu langa kile kit ding in akigong tan. Ache masang in agari sunga bag khat na a boyfriend ho chu aladoh in, Mike chu apen Mike koma, nachanga na um a lonely na kisah phat le hiche hi ana houpi jin atin adalhan Malibu lang jon in alhai tan ahi. Teddy chu in alhun phat in room sunga chun alut paipai jin lupna chunga chu lungnom mo tah in atouvin ahile Carol ahung in, Carol nungnung a chun bongnou in jong ahin jui lut pai in, Teddy khut a bongnoi um chu achep in ahile Carol chun kidang asa lheh in, Teddy koma ni thum lang se hi bongnoi kachepsah got le achep lou ahi atin akipah lheh in ahi. Chule Melissa jong Carol thalah a akap jeh a chu punishment ana pe uvin, langkhat na Carl chu room sunga ju adon pet na chu window a kona hi beach lang avet le thil khat hi amu tan. Aman jong aloi ho se chu akou khom in binocular ho a hi ave uvin ahile boat khat hi amu tauvin. Hiche boat sunga kona chu safety suit na kivan mi thum hin thal hin kichoija amaho lang jona hung chu amu phat uvin atija lheh jing tauvin ahi. Hichan ahin The Last Man on Earth Season 2 Episode 18 akichai jin, chule hiche video hi Season 2 kichaina jong ahitan. Season 3 hi seitah lou ding, thusim jat chom chom joh sei ding tia kagel ahitan. Hijeh a chu hiche channel ngailu a eina vetpi sopi u le nao loi le pai ho jouse neina hethem diuva temna kahin nei je.